Дьокуускайдааҕы Өлүөнэ эбэ пуордугар Магдебург уонна Михаил Мальчиков диэн уу аалларыттан кэлбит балыгы сүөкээһин үлэтэ тэтимнээх. Куулга кутуллубут көмүс хатырыктааҕы сүүнэ улахан кыраан тиэхиньикэ хараабыллартан кытылга тиксэрэр. Дьокуускайга кэлбит балык барыта ыйааһыннанар бэлиэтэниллэр. Онно холобура өйдөөн көрдөххө ол кыраан дьэ аллараа тимир иһитигэр балык тиэммитин үөһэ өндөттө, онно араҥас аппаратураҕа кини ыйааһына көстөр. Быһа холоон биирдии иһиккэ икки аҥаардыы туонна киирэр, итигирдик дьэ ыйааһыннанан сүөкэниллэр. Ааҕыыны суоттааһыны Туймаада Краснап тутаах үлэһитэ Иван Макаров оҥорор. Кини быйылгы балыгы тиэйэр сырыы-айан иккитэ салҕаммытын тухары барса сырытта. Кэлбит балык суруллан суоттанан баран эрдэттэн атыыласпыт тэрилтэлэргэ, регионнарга барар. Бастакы рейскэ Лена бэтигэр сылдьан участоктан балык хомуйар этибит. Бу иккис рейс уратыта диэн Индигирка тахса буллахпыт дии муоранан. Индигирка тахсан Белай Гораттан Чокурдаахтан балык ылан кэлэбит. То уже подвал балыгын. Бэйэбит тоҥорбоппут. Бастакы рейскэ бэйэбит тоҥорор этибит Ленаттан хомуйан участоктан. Балык тиэнэр холодильниктаах уу ааллара Дьокуускайтан балаҕан ыйыгар арахсыбыттара. Онно хоту дойдуга оҕуруот аһын, тиэхиньикэни, араас бородууктаны илдьибиттэрэ. Быйыл икки рейс тухары уопсайа улуустарга 1787 туонна таһаҕаһы тириэртибит диэн Туймаада Красноп салайааччыта Павел Чириков иһитиннэрэр. Ити былырыыҥҥы сылы кытта тэҥнээтэххэ 54 бырыһыанынан үрдүк эбит. Балыкпытыгар 430 тонна блин аҕаллар, ата бастакы рейскэ эмиэ чыр объем аҕалбыттара, уопсай 860 тонна. Былырын, допустим, биһи 790 тонна аҕалбыппыт. Эмиэ эмиэ положительная динамика баар диэн хайыбыт, отмечайдыбыт. Бу навигация, конечно, ыарахан буолла, потому что туох муора томмута түргэнник температура түргэнник түспүтэ, вот хин ыарахан хос буолла. Бу сырыыга кэлбит балыктар исписэлиистэр этэллэринэн үс гыммыттан иккитэ Саха сиригэр хаалар дьылҕалаах, уоннааҕыта атын регионнарга айанныыр. Онон мантан антах балыгынан дьарыгырар маҕаһыыннарга муксуун, хатыыс, чыыр, уомул уонна да атын балыктар атыыга дэлэйиэхтэрэ. Павел Никифоров, Тимур Ширижик, Вести.